Prezidente Autoridade RAEOA husu ba veteranu sira tenke viziñu husi Indonézia ne'ebé mai ho di'ak hodi hateke ba oin. Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, iha nia diskursu iha serimónia nasionál dignifikasaun no kondekorasaun ba kombatente libertasaun nasionál, kuarta-feira ne'e iha Oekusi RAEOA. Belun sira husi Indonézia mai la'ós atu buka problema, maibé mai atu hakuak Timor. Nune'e timoroan hotu hamutuk hanoin ba futuru hodi husik pasadu iha kotuk. Ha'u boot Primeiru-Ministru, iha Lifau, ne'ebé normalmente ema boot, boot tebes bá husi mai husi Indonézia. Aban sira to'o. Aban sira to'o ne'e jenerais, jenerais Indonézia. Sira mai ne'e, mai atu hako'ak ita Timor. Mai atu hahú, atu kontinua prosesu ne'ebé ita-nia rekonsiliasaun. Dalan loos ba ita Timor maka rekonsiliasaun. La iha fasil. Buat ne'ebé liu, liu ona. Ita bele temi ekonomia ho nia autonomia lae, ne'e hotu ona, ne'e. Faze ita ke hotu ona. Hotu ona. Agora faze dezenvolvimentu. Ita presiza ema hotu, timoroan hotu. Atu foti rai ne'e. La'o ba oin. Iha foun, saudozu Prezidente Nicolau Lobato, loron ida, nia liu husi rai laran ba ita. Tiu ida sira tau ema iha kadeira, iha rai-kuak. Nia liu husi ne'ebá, nia rona, nia dehan, "Sé mak tiu, tiu membru branku?" Oh, bom, katuas mai, katuas dehan, "Señór Primeiru-Ministru." Ha'u dehan hanesan, inimigu tama ita-nia rai, tama dehan ita komunista, tau kaer komunista sira komunista. Entaun, sira ne'ebé la gosta rona ba ita-nia rai. Entaun, Prezidente Nicolau dehan hanesan, tiu, ita-nia rai ne'e sei iha ori ba, sei iha vingansa ba, sei iha laran moris ba. Maibé loron ida, Timor sei sai di'ak. Husi Oekusi, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.